Он төрдүс адаптивнай спорт көрүҥнэригэр спартакиада үөрүүлээх арыллыыта көстө. Онон бүгүн былааннаммыт болдьоҕор ыытыллыбат буолла. Сүрүн биричиинэтэ Аммаҕа билигин дохсун ардах түһэ турар. Онон оонньуу тэрийэр кэмитиэтин быһаарытынан арыллыы сиэрэ-туома үөрүүлээх тэрээһинэ сарсын 34 күнүгэр сарсыарда 11 чааска саҕаланыаҕа. Айылҕа биһигиттэн ыйыппат ардахтаах киэһэ буолан биһиги бу үөрүүлээх быһыын арыллыын хасыҥҥы күнүскүгэ көһөрдүбүт. Тоҕо итики бу ардахтан уоттааны баран ылла. Ону тэҥэ дьоҥҥо сэргэҕэ бу силбиктээх дьон көрүлэригэр мустарыгар сөптөөх условия суох. Онон астын биһиги 11 чааска спартакиада арыллытын ыытыахпыт. Онтон күрэхтэһиилэр былаан быһыытынан ыытылла тураллар. Хас да объектарынан спортивнай залларынан биһиги күрэхтэһиилэрбит ыытылла тураллар. Дьон-сэргэ олус бу күрэхтэһиини сэргээн көрөр, ыалдьыттар олус үөрэн-көтөн сылдьаллар.